Fransa no Timor-Leste estabelese tan kooperasaun iha área saúde, hodi simu médiku timoroan sira atu halo prátika ba moras kardiolojia nian iha Fransa. Embaixadora Timor-Leste ba Bruxelas ne'ebé akredita mós iha Fransa, Lourdes Bessa hateten, iha tempu badak médiku timoroan ida sei arranka ba Fransa hodi halo prátika ba moras kardiolojia nian, nune'e bele hasa'e liután kapasidade médiku nian kona-ba moras ne'e. Diplomata Timor ne'e afirma, wainhira médiku ne'e hatudu susesu durante halo prátika, mak ba futuru sei aumenta númeru médiku sira atu ba prátika iha Fransa. Ha'u ko'alia mós ho señór Ioan, ita-nia atleta ne'ebé hela iha Fransa, nia mós iha ona hanoin no iha dalan ona prosesu atu haruka médiku ida husi Timor mai halo prátika iha estájiu ida iha Fransa para atu hadi'a iha parte be fuan ninian ka kardiolojia, ne'ebé iha dalan barak ita bele esplora para hodi ita bele lori fali be matenek no expertise mai Timor, ho ita-nia estudante rasik. Agora iha prosesu hela, doutór mós identifikadu tiha ona i Hospital Medisina ninian mós identifikadu tiha ona, iha prosesu hela. Para já ida, timoroan, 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 sim, com certeza. Embaixadora Lourdes Bessa mós daudaun ne'e halo esforsu hodi buka dalan atu estabelese kooperasaun iha área turizmu no mós investimentu hodi bele atrai turista sira iha Fransa vizita Timor-Leste. No mós atrai investidór sira atu investe iha rai-laran hodi bele dezenvolve liután ekonomia no infraestrutura bázika Timor-Leste nian. Agostinho da Costa, GMN.